Ameni. Mpingo wa Mulungu, pamene tikupitirira kuphunzira mawu a Mulungu, ndimafuna tipite pamutu wakuti kutsika kwa milungu ku dziko lapansi. Ndipo mmene tikuphunzira za kutsika kwa milungu ku dziko lapansi, tikufika pachimake penipeni pakumaliza kwa nthawi ya pansi pano, nyengo yakumapeto. Ana a Mulungu, kuchokera kale milungu yachilendo yakhala ikupembedzedwa ndi anthu amene sadabwere kwa Mulungu, ndipo Mulungu akayitana wanthu amachotsa ku milunguyo kuti akalemekeze Mulungu yekha. Kodi mukudziwa kuti tsopano milungu ikutsika? Milungu yakale ija imene inkapembedzedwa ndi anzathu kalekale lija, mafano amene aja, ziwanda zimene zija, zimene pakatipo zinapita mwa njira ina, zinathawira ku malo osiyanasiyana pamene mitunduyo imapita, milungu imeneyo ikutsika. Kale mitundu imeneyo idali ndi milungu yawo, ndipo pakati pa mitunduyo padali mitundu ya anthu imene inkazisankhira yokha mtundu wa milungu imene izipembeza. Milungu imeneyi inkayenda pamodzi ndi mitundu, ndipo mitunduyo ina inatha pa nkhondo, ina inapita. Koma ngakhale mitundu imene inkapembeza milungu imeneyo idapita, milunguyo inatsala, chifukwa milunguyi ndi mizimu ya ziwanda. Milunguyi ndiye ziwandazo, mosogozedwa ndi mfumu yawo yayikulu, Diabulosi, Satana ndiyerekezi. Kwakhala kuli milungu ku dziko lapansi imene idalipo. Lero, ana a Mulungu, milungu ija ikubweranso ku dziko lapansi. Kodi mukudziwa kuti pamene Yesu Khristu wasala pang'ono kubwera, asanabwere Yesu kudzakhazikitsa ufumu wake, kapena asanabwere Yesu kudzatenga mpingo kupita nawo kumwamba, chimene chiyambe ndi kutsika kwa milungu ndi kukhazikitsa ufumu kwa milungu ya dziko lapansi, zimene zayambika kuchitika lero? Basopo, mwana wa Mulungu, kuti kapena ungakhale mdziko niumaganiza kuti ukupembeza Mulungu, koma uli mkatikati mwa milunguyi. Mwina pamene milungu imeneyi ikutsika, ambiri otchedwa opemphera akuyilandira nyengo ya makono ano, chifukwa milungu yakale ija ikutsikanso tsopano. Ziwanda zimene zinkayendetsa maboma akale zabweranso ku dziko lapansi, chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera. Yesu Khristu asanabwere kudzatenga mpingo, zikuyenera kaye ziwanda zikhazikitse ufumu wa ziwanda mdziko limene inu ndine tikupondali. Usamale, mwana wa Mulungu, ndikuopera kuti ungalandire nawo mizimuyi pamene ikubwera, chifukwa sikusankha pofikira. Ikubweranso mizimu ija iti inapita kalekale ija, ikubweranso. Inalipo ku Igupto, ndipo inavuta ku Igupto. Igupto yense ankayendera mulungu wotchedwa Osiris komanso Isiris, anyamata othamangathamanga ndi milungu yapamadzi ya pa Nailo. Adapembeza milungu yachikunja boma lonse la Igupto, mosogozedwa ndi Farao. Anapembeza milungu imeneyi mmene mudali matsenga, mmene mudali mankhwala, mmene mudali zipatala zosogozedwa ndi milungu Osiris ndi Isiris, akatemera opsa kwambiri anoias ankabayidwa, milungu imene mankhwala awo ankagoneka mu mtsinje wa Nailo. Every 3 months Dairos ankapita kukabaya akatemera mosogozedwa ndi Isis ndi Osiris, milungu yachikalekale imene ikuoneka ngati idapita. Mind you, be careful, milungu ija ikutsikanso yeti ku dziko lapansi kudzapanga ufumu. Mmene ndikuiona ikutsika milungu imeneyi ndi chizindikiro chakuti mfumu ya mafumu yasala pang'ono kubwera. Ndikamayiona milungu yoopsa yakale ija ikubweranso ku dziko lapansi, sinudabwa ine, ndiye kuti mfumu ya chilengedwe chonse yasala pang'ono kubwera. Musayiwale kuti mmene unkatha ufumu wa Farao wa nyengo ija, sidafe milunguyo, chifukwa ndi mizimu, chifukwa ndi ziwanda, sizimafayi, zinangomyata kudikirira kuti tidzabweranso mu modern system za dziko lapansi. Pamene dzikoli lidzidzapita kumapeto, zidzabweranso kudzachita ntchito yace yosausa kwambiri ndi yozunza kwambiri. Zidzayenera kubweranso. Pamene mizimu imeneyo idapita, milungu imeneyo idapita, ikuyenera kubweranso lero. Okondedwa, system za Osiris ndi Isis zabweranso mdziko lapansi. Mwatsoka, chipembedzo chako chalandira ziwanda, chalandira kubweranso, second coming of kingdom of demons. Taulandiranso ufumu wachiwiri wa ziwanda umene ukuchita kumapeto a nthawi ya pansi pano. Kale kudali milungu yoopsa ngati achina Moleki. Kumbukirani bwino kuti inali milungu yosausa, milungu ya nkhanza, milungu ya maleredwe imene anthu anali kupanga ma human sacrifice, amatenga achanawo kalero, malingana ndi buku la Levitico chapter number 18, amapitisa mchigwa cha Hinomu kukapereka nsembe kwa anawo pofuna kukonzera ufulu wa mawa. Inali milungu yakale. Ana Mulungu, milungu imene ija Moleki yabweranso ku dziko lapansi. Inabwera chama 1960, ndi mmene idayamba kuonetsera kuti yabweranso. Adayamba kuyilandira ndi Maamerika, ndi adayamba kulandira mulungu Moleki. Chipatala choyamba cha maleredwe chinamangidwa ku California kulandiranso Moleki, ndipo madokta anatengedwa ndi kupita ku zipatala ku Cuba, nayenda wena kupita ku India kukapanga research za mankhwala olera. Pamenepo kunali kutsikanso kwa milungu. Sindikukayika konse ayi, milungu imene idachoka kalekale ya maleredwe yatsikanso kudzachita nkhondo ku dziko. Inagogoda 1974, Kamuzu akumanena kuti siningalole chipatala cha maleredwe chibwere ku Malawi, chili ku Harare. Mwafunsa Tembo olamulira zaka zazana, mwafunsa anyamata amene ali ndi moyo, amene adali mabwana zaka zapita, ankakalelera kuti majakisoni obaya ankapita pa Harare. Kenako adamangira chipatala china ku Bulawayo. Wanthu amachoka kuno kuyilondola milungu imeneyo. Inali itatsika 1983, 1984, anali akugogoda Moleki eti. Milungu ija idapita ija yatsikanso ku Malawi mpaka na idagogoda 1983, 4, 5, 6, 7, chitseko chidatsegulidwa, akubwera mu dzina la banja la mtsogolo eti. Milungu ija idapita ija yatsikanso ku dziko lapansi. Moleki yekhayo wanyamula zipembedzo zonse za ku dziko lapansi. Seventh Day ndi mamembala a Moleki, Anglikani mamembala a Moleki. Ziyoni, mamembala a Moleki, CCAP, mamembala a Moleki amapita ku chalichi, mamembala amachalichi onsewa, no plant ili padzanja, lupu ili mkati mwa mimba, jakisoni adabaya. Wokondedwa, nkhani yosausa, milungu ija yatsikanso. Chipembedzo chako ukuchita macho eti chayilandira milungu ija, yabweranso ku dziko lapansi. Nkhani yosausa, mu nyengo ya Mfumu Solomoni kalero kudali milungu. Kolingana ndi buku la 2 Mafumu, nyamatayi atakwatira akazi ochuluka, inali mfumu ya nzeru. Kunali mulungu wina wosausa, ankamutcha kuti Milokomu. M'bale wace anali Kemosi, mulungu wa cosmetics. Pamenepo Mfumu Solomoni analemekeza mulungu ameneyi, milungu yakalekale. Ndinkaganiza kuti mmene Solomoni anafa ndiye kuti milungu ija inafa. Ayi, milungu ija inabweranso. Ankayipembeza bwanji milungu imeneyi Solomoni? Pansi pa mulungu Kemosi, tamverani, chinali pamunsi pa phiri la Moriya, pambali panali Moleki, chayapa panali Kemosi, ndipo chakumadzulo kunali Milokomu, ngati milungu itatu imene inali kugwedeza chipembedzo cha Mulungu, imene inali kugwedeza mitundu ya ana a Mulungu. Inali milungu imene Mulungu adadana nayo, inapezeka pakati pa mpingo. Tamverani, Solomoni anatenga chipatala chimene chankata amati akakwatira akazi wokongolawo, ankapitisa mchipatala, chifukwa Solomoni anali ndi chipinda chimene sankakhala ndi mkazi aliyense, anali yekha ndi akazi 1000 amene adawakwatira. Ankatenga mkazi aliyense sabata imodzi, 7 days, akagone ndi Solomoni. Ndiye akamakonzekera kupita kokagona kuchipinda kwa Mfumu Solomoni, ndi pamene mulungu Kemosi, god of cosmetics, mulungu wadzodzoladzola, ankagwira ntchito yake. Ankatenga akaziwo ndi kukalowetsa mmenemo. Zasungwana zakugwa mabere, amakazipaka ufa, mabere amanyamuka njo kuti Solomoni asakagwire bere lakugwa, zimene zinkasunga usungwana. Kodi milungu imeneyi sidatsike lero? Anyamata akudzola mapaudala kuti akasunge usungwana ndi kumuona sex powder, chimodzi mwa chipangizo chimene chinkapezeka mukachisi womangidwa muchipatala chimene Solomoni adachipanga, chimene ankakonzera kwa asungwana wakagona naye. Ankadzoka zozola zapamwamba zimene inu ndi ine lero tikudzola. Amayi ndi abambo, kalanga ine, tsoka landigwera! Milungu ija yatsikanso lero. Ndayiona pa dressing table, ili ni mayina osiyanasiyana, ili pamenepo m'mayina a beauty, ili pamenepo m'mayina sex powder, ili pamenepo m'mayina Nivea, ili pamenepo m'mayina Grand and Jerry, ili pamenepo, kondedwa, m'mayina a Top Society. Nkhani zosausa, milungu ija eti yatsikanso kudziko lapansi, yabweranso milungu ija. Koma ndili ndi uthenga, mayi ndi abambo, mmawa uno. Isanabwera milungu imeneyi, mukadzayiona milungu yakalekale ija ikubwereranso, ndi chizindikiro chakuti Yesu Khristu asala pang'ono kubwera, pamene boma la ziwanda likumangidwanso. Pamene boma la ziwanda likumangidwanso, tikukonzekera kumanganso kwa boma limeneli. Likumangidwa boma la ziwanda, ndi chizindikiro chakubweranso kwa Yesu Khristu. Amayi ndi abambo. Anyamata ananeli gadi, milungu ija ya mayimbidwe yakalekale imene inkayimba mingoli ya chipembedzo cha Satana, milungu ija yabweranso, yatulukira pa Amerika pomwepa mdzina la kuyimba, mmene asungwana ndi anthu ochuluka apita kukayilandira milungu ku music industry. Yati milungu ija imene ankavina atavula, maseche onse kumaoneka, ndi kumapita Moabu kukavinira milungu yawo ya dansi, achina disco adzana ankavina ziwalo zili pa mtunda. Ndikamaona kuvina kukuvinidwa lero mu dansi wa lero, munthu atavula, ndi chizindikiro chakuti milungu ija idachoka, yabweranso ku dziko lapansi. Milungu imeneja yabweranso, yatulukira kukanema, yangotuluka pa mtundatunda pa chipupa chotchedwa screen, pa ntchafu pa mtunda, mikanda panja, gwalagwala, mayimbidwe adzana achikunja. Yatulukira milungu ijanso ku dziko lapansi, yandisokonezera anyamata nasungwana, amayi ndi abambo. Sindikudziwa ngati.